Haydar Ağa kaderiz bizim sizde okuldan 4 oğlumuz var ya. Haydar Ağa'mızın 4 oğlunu orada başlattırak. Boşa metsi okuyla 4 oğlu. Kız baba, kız baba akeye jakın deydi ya. Kız baba akesine, akendesine jaksı görümden beytine süyüp şaptayılar. Bırak onlar akesine korkar. Jaskanan, uyalar. Sonuçtan bugün sonu uzayır. Bugün akemizde sinyaka tırmanız. Akemizin beytine süyüp şaptap, men sizi jaksı görüm deyip aydınızdır. Bir-birler gülüyor. Şapalar son oturak. Әкелерімізден бетінен сүйіп, мен сені жақсы көремін деп айтуға ұялмайық. Жігіттер, әкелерімізді бағалайық, әкелерімізден мақтанайық, бағана. Дәкең жақсы айтты. Біз үшін арбадай тердің, күрішікті болдың, есіктің алдында сыпырдың бәрі-бәрі балалар үшін. Енді бетей, осындай әкем бар менің деп әкемізбен мақтанайық, иә? Аға, сіз маған отырмаңыз. Маған отырайық, жайғасыңыз. Төрт ұлыңыз төрт жақтан сізді көтеріп, на халк, на колонна аржа көрмейдір, соның бәріне әкемізді көтеріп барып көрсетіп келейікші, осындай әкеміз бар деп мақтанайық бәрінде. Бәрімізді қошемет соғайықшы. Көлікпен мақтанадағы, жұмысымен мақтанады, негіз осындай әкелерімен мақтаны көрді, әкелерімен жүз жасасын, осындай ұлдары аман болсын, аға, қандай ұлдарыңыз бар, сіз бақытсыз тұр, ағамызға қошамет тұрып қойық, шайдарда. Қошамет сауық бай, қайдар ағаға тапсырамын.